Sen söyle. Yakışıklı. Senin ne kadar çok saçın var böyle. Hı? Yarısını bana ver. Olur mu? Örük yaparım. Maşallah maşallah. Senin ne kadar güzel gözlerin var. Ay maşallah. Ay gözlerin derinliklerinde yemyeşil var. Ana şunun tatlılığına bak. Köfte gibi burnun var. Ay burnunu yiyesim geldi yalnız. Yiyebilir miyim? Seni yiyebilir miyim ben? Ha? Ay kurban olurum yaradana. Tipe bak. Yerim bu burnu yerim. Burun nerede? Burnunu göremedim. Yerim ben bu burnu.